Bienvenidos a mi canal, mi nombre es Luis y esta es parte 3, renovando este barco. Y en este video vamos a terminar la carpeta. Aquí están estas imágenes de cómo estaba y cómo quedó. Y al final nos vamos a ir por nuestra primera aventura. Espero que les guste este video. En la parte 2 lo que hice fue crear un cajón para guardar mi asador aquí. Y también hice una mesa para poner mi asador aquí, para echarme un pedazo de carne cuando no cachamos pescados. Ahora lo que tengo planeado en este video es quitar esta parte también, porque si ven ahí tengo el otro lado que ya lo quité. Y empezar a tapizar este lado, porque es un pedazo entero. Aquí vamos a ver cuánto trabajo requiere esto, porque como están todo el tablero y tiene muchos cables ahí abajo, vamos a ver si eso cuesta para desconectarlo todo. Y si no, pues le tomamos muchas fotos para recordarlos bien cómo van todos los cables ahí adentro. Aquí esto fue mucho más fácil de lo que me imaginaba. Suerte que tenía conexiones para desconectarlo bien fácil. Y ya ahí todo, como ven, le marqué a cada lado donde van para que así los conectara bien. El otro lado también tiene una marca así, solo para que se haga fácil de recordarlos bien cómo iba todo. Pero lo bueno que fue fácil. Ok, como lo ven aquí, ya está algo despedazado. Si ven este pedazo, está un poco dañado, pero todavía tengo todo el pedazo completo. Si lo ven. Este lado estaba bien feo. Ya aquí ya no lo podía quitar, tirarlo encima de la carpeta nueva para atrasar el pedazo y cortarlo igual del mismo tamaño. Lo que voy a hacer es voy a ver si puedo quitar este y que quede en buenas condiciones para tirarlo encima de la carpeta. Y estoy seguro que este lado es igual que este. Así puedo cortar los dos pedazos y ya ahí empezar a tirarlo encima y que quede bien. Es lo que quería hacer primero antes de empezar a hacer el piso, porque como estos pedazos son los más largos, me quería asegurar que fuera un pedazo completo hasta atrás para que se vea bien. Y ahorita, como vieron, ya lo tiré a este lado y sí está perfecto. Ok, aquí están viendo la carpeta que voy a usar para el suelo. Y esta carpeta es cara y yo conseguí este gran pedazo por $20. Esta carpeta yo la compré en Amazon y me costó como $230 parece. Ahí les voy a dejar el link en la descripción. Lo que tenemos que enfocarnos es comprar una algo gruesa. Si ven, cuando la carpeta es más gruesa es más fácil de limpiar. Pero digamos que esto es algo que cayó en la chafita, se pega todo y cuesta sacarla porque no tiene mucha fibra. Como que se mete todo. Ahorita le voy a dar vuelta a esta y tirarle este pedazo encima para atrasarlo y cortar los dos pedazos para tapizar las dos orillas de aquí arriba. Y ya después vamos a ver cuánto nos sobra para empezar a hacer la madera. Hay que ver bien cómo vamos a cortar para ahorrar la carpeta a lo más que se pueda para no gastarla. Aquí yo solo compré 6 por 30 y dije que si me hacía falta iba a comprar otro rollo. Pero como les digo, compré esta. Lo que estoy pensando hacer, todo lo de adentro, hacerla gris oscuro, ese lado y todas las esquinitas de atrás. Solo para que no se vea todo igual. Para que tenga un poquito de estilo, no se vea todo del mismo color. Vamos a empezar. Como la ven, se ve que sí lo corté bien. Sí están unos lugares donde está un poquito más ancho, pero eso está bien. Pues mejor que quede un poquito más ancho y después le desbasto a que no hubiera quedado. Y aquí ya una vez lo pegue y le ponga el empaque, entonces va a haber calidad. Ahorita a tirar este y vamos a darle otro corte. Ahora ya sé que tengo estos pedazos que van a quedar perfectamente aquí y tengo suficiente. Ahora ya puedo empezar a sacar esta madera
empezar a tapizar la madera. Ya ahorita ya me está gustando porque ya estoy viendo resultados. Ya medí y todo eso me va a alcanzar para todos los pedazos de abajo. Y no sé si han visto mi video anterior. Empecé a echarle resina a la madera para protegerla, para que no se arruine con el agua. Y como me sobró, corrí y le eché aquí un Mickey Mouse solo para gastar lo que había hecho, porque mezclé mucho resina, no quería gastarla porque está bien caro. Corrí y le eché aquí, pero si ven la diferencia, donde no tiene, se ve todo seco. Le voy a echar resina a toda la madera. Aquí solo lo voy a echar encima porque esta es madera buena. Como vieron ahí, esto está fácil. Solo quitar los tornillos y esta madera sale como si nada. Ahorita lo que voy a hacer es tirarla allá afuera y echarle otra mano de resina. Y como lo ven, ahí está el primer pedazo. Y esto se ve calidad. No hay nada como una carpeta nueva. Yo estoy usando este pegamento que es para la carpeta. Este se puede conseguir en Home Depot o en Amazon. Ahí como se les haga más fácil. Y es pues pegamento para la carpeta. Y lo que estoy haciendo, le pongo la madera y después ponemos la carpeta y asegurarlos que quede bien pegado, que no se vaya a levantar en ningún lugar, para que se vea bien parejo y calidad, como ven aquí. Y también, como vieron, ya me eché unos pedacitos ahí cuando eché los cortes, y como la ven, se va a ver bien parejo todo, bien calidad. Y para eso lo que estoy usando es este pegamento que se llama Contact Cement. Y igual lo pueden conseguir en el Home Depot o en Amazon, ahí como se les haga más fácil. Lo que vi que como funciona mejor es de aplicarlo y dejarlo que se seque un poquito para que se empiece a hacer bien pegajoso. Ya después la carpeta se le pega más fácil. Y pues no me costó, como vieron ahí, le puse todos estos ganchitos en las orillas para que no se me levantara. Y como la ven, quedó bien. Eso es el mismo proceso para todo. Ok, aquí como ven, ya está todo despedazado el barco. Pero como ven aquí, lo que estoy haciendo es despedazando todo para poderlo poner en la carpeta que tengo. Porque, como ven, esta es la cafecita que tengo. Y como les dije, como corté las dos orillas, estas orillas para que fuera un pedazo completo, me eliminó bastante de la carpeta. Ahora lo que estoy haciendo, me estoy asegurando que voy a usar lo más que pueda de la carpeta para ahorrarme y para no tener que comprar. Sí estoy viendo que me va a hacer falta este pedazo completo y como compré esta por $20, la voy a usar. Le voy a poner este pedazo
Y ya si no me gusta, pues ya sabemos cómo es el proceso y se puede volver a hacer. Ahorita solo voy a ver si termino ya con lo que tengo para meter el agua al barco para ir a pescar, porque estar haciendo esto no es divertido como andar pescando, ¿verdad? Nada, pero es un proceso, como les digo, no es difícil, pero toma tiempo y con tiempo se hace bien todo. Y como están viendo aquí, este barco ya está pareciendo barco otra vez. Sí me está gustando cómo está quedando con gris y café. La carpeta se ve algo sucia, pero es cuando se mueve la fibra que cambia de ángulo y se ve diferente el color, pero está limpia todavía. Aquí es donde empieza el proceso para tapizar las puertas. Estas son de aluminio. Lo que yo hago es, me gusta limpiarlas lo mejor que pueda, una rapidita. Aquí tengo este cepillo de alambre y con este le doy unas rápidas para limpiarle lo que más pueda. Como vieron ahí, ya le puse pegamento y ahora ya la centré en medio donde la quiero. Y ahora lo que voy a usar es el cemento, el pegamento cemento, para que las orillas se me peguen rápido, porque este pega mucho más rápido que el otro. Ahorita echarle de este, con unos ganchitos lo voy a tener para que se detenga en lo que se seca. Esto dice que se seca como en 20 minutos, o es rápido el proceso. Lo que me gusta hacer, como les dije, es dejarlo que le pegue el aire un poco, y ahí ya agarra más rápido, más mejor. Y ahora aquí le hago los cortes para que lo pueda doblar y quede limpio. Le hago recto y le doy un ángulo, y ahí para que adentro agarre mejor, para que la esquina no se me vaya como a arrugar ahí y se vea feo. Ahí vamos, aquí uso los ganchitos para que lo vayan agarrando, y así para que se seque rápido. Fácil proceso, como les digo, todo aquí es fácil, nomás que requiere mucho tiempo. Todo es un proceso, pero es fácil, cualquiera lo puede hacer.
Y como la ven, ahí está quedando como barco otra vez. Un diferente look, como ven. En mi opinión no se ve mal, pero ahí avisen ustedes cómo se ve. Todavía no lo he tornillado, pero le puse esos pedazos de tape para que me enseñe dónde están todos los pedazos de aluminio para meter los tornillos para que agarre bien. Y como lo ven, aquí estamos ya barco completo, con carpeta nueva. Me hace falta darle una aspirada rápida para que se vea limpio otra vez. Pero esto aquí es calidad, un barco nuevo. Como ven, todo se ve bien original. Aquí está la mesita que hice para poner mi asador y el cajón donde la tengo guardada. Aquí la vamos a sacar y la vamos a poner aquí para echarlos un pedacito de carne para celebrar que está completo el barco. Como la ven, aquí tenemos el asador ya listo. Pero como les digo, ahorita para disfrutarlo me traje un New York Strip y unos espárragos, y aquí me los voy a echar y a ver el atardecer para disfrutar la chulada de este lago. Este es Beaver Lake y es un lago bien limpio, chulada. Y como lo ven, aquí está mi steak ya casi listo para sacarlo con unos espárragos. Como les digo, esto sí es vida. Mi steak ya casi va a estar. El atardecer. Aquí estoy al lado de estas piedras. Aquí es bueno para pescar. Aquí ha sacado bastantes bagres. Un día de estos vamos a venir a pescar bagres. Y ya aquí voy a terminar este video. Espero que les haya gustado y consideren seguirme en el canal porque voy a seguir poniendo videos. Como les digo, aquí este es Beaver Lake en Arkansas y esto es un lago bien bonito. La pesca no es tan bonita aquí, pero vamos a ver si le podemos ganar al lago y pescar unos grand stripers, porque eso es lo que quiero hacer ahorita, porque ya viene el frío y vamos a empezar a sacar unos stripers. Vamos a ver si sacamos uno de unas 50 libras, aunque sea. Le agradezco a todos los que han visto el video hasta el final y hasta el siguiente. Adiós.